Choyamba nditayamba kumvera kumvesera kapenanso kumaonera naona kuti inali ripoti ya Itali chifukwa mafika size yonena kuti kutopa ndikuzakhala ngati mwina usinza kuzati paja ndili pa ntchito ndikumvera mpaka na ndi 2-3 hours yonse kumathamangira ku 4 hours. So I felt like it was very detailed, inali kuti inakamba zinthu zambiri very comprehensively ma area osiyana. It's not surprising fana nena kuti anacheza ndi anthu about 120 amene anayankhula nawo kwapanga interview. Ndiye my impression yoyamba inaonena kuti report ndiye iyi yabwera koma zinthu zina zimene mwina ndimazifunsa zikuoneka ngati kuti mayankho yake ayamba kusongola kuti kodi nkhani ija inaenda motero right kodi zakuti zinaenda motero. So report imene inathandiza komanso ndinena kuti chigawo china panali mafunso ena amene sopana amabwera chifukwa cha information imene imatuluka. So report ija inayankha mafunso ena komanso yapereka mayankho ndi kupereka so mafunso ena. Komalizira ni mazifunsa kuti kodi mene yabwereramo report iyi kodi anthu aivomera kapena ayi. So for me I'll tell you kunena kuti pali zinthu zambiri zimene ngati dziko tingathe kuphunzira, pali zinthu zambiri zimene ngati dziko we should be ashamed that have come out because of the report. Muli zinthu zambiriso zimene I think Amalawi mwina adakali ndi mafunso. So ineyo ndimayiona ndithu kuti ntchito yagwirika koma mayankho ena aperekedwa, mafunso ena akuoneka kuti akubwera chifukwa cha mayankhoso ena mwina amene aperekedwa. That was my initial general conclusion. And pomaliza nimanena kuti kodi munthu amene anachikhazikisa kunena kuti Achilima ndi anthu onse amene mtege amene mu Donia ija anachita kuphedwa, kodi report iyi lingampange kuti mpange convince, can it make someone turn around? I don't know. Koma kwambiri ntaimva report ija sinasiyane kwambiri zimeneso ena ma technical experts amene takhala tikucheza nawo akhala akutiuza kuti komatu ife tikuona ngati zakuti sizinali bwino koma poti we didn't think it was official and professional tizibwera pano tizazikamba zinazo. Ndiyankhule motero reaction ya maphang'ombe imene yoyo asiyaso funso kumene koko kuti kodi kwa munthu amene amakhulupirira kuti chidali chiwembu chilipo chinthu chimene chingampangise kusintha maganizo amenewo. Inu amsuku mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ife pano hot current. Yes. Ndife anthu amodzi amene tinali ma advocates. Yes, kuti kukhale commission of inquiry. Yes. Issue iyi kuti ena ake chaphwere mitima pabwere ndithu osakhala za ku Germany. Tinkanena kuti tili mafunso ena tiyankhane tokha kuno Malawi. So a president, after so much pressure from anthu kunapeza kunena kuti atando tiyeni titani tikhazikitse. So tinkafunsana mafunso amene ena mwayo adabwera ngati ma terms of reference ku committee imene iyi kuti tifuna tiyang'ane izizi. So ukandifunsa ine kuti ndayilandira bwanji sindisiyana kwambiri ndi mmene wayana wafotokozera. Panali zina zake timanena kuti kuti muti izi zakhala bwanji. So kwapeza kuti through my interviews ndi anthu ena certain things now, certain details are now coming out. Kuti mukuti bazida akhala motereti. Okay? So zina zake zimene ifeyo ngati program usu tinkazipanga question. We have been vindicated. Kunena kuti mwina munali tizibwana, mwina mafunika ndithu tizikwapu tabwinobwino. So mwanena kuti tilo wankatimu. Yes, tilo wa details by details. Mafunso ndimalizenso ndimene alankhulira Ochunga kunena kuti when all is said and done kodi kukhala closure mwa anthu motani. Tili ndi ma stakeholders osiyana amene alandira nkhani iyi. Tili ndi akubanja, tili ndi akuchipani, tili ndi akuboma, tili ndi Amalawi in general amene aja osaje timanena kuti Amalawi tawaluza kodi taphunzirapo chani pa izizi. Ma mistakes for amene taona ndi atiwo. By the end of this program sichoka program ino tisanauzani kunena kuti apa we could have done better. Apa panachita chibani kodi panali ndani apa uyu ndani uyu mwana wa ndani akalekelera izi tikamba mu program ino. Yes. So ndiyambe choncho. Ochunga tisanapite be ukoko, pardon me,
do you think memunanenera mucha kuti kwa munthu amene amayembekezera zosiyana ndi zimene ripoti limene lili lanena, do you think kuti pali kuthekera kuti kuvomereza kuti akuluakulu mwina nkutheka zimene timaganiza ifeyo si zimene mwina zidachitika mwina zoona zene ndizizi kapena anthu pena ake will never be convinced no matter who you bring, no matter what you find, iwo azagwirabe pa zimene akuganiza kuti mwina ndi zimene zidachitika? Ine mkuona kwanga ndikuona kuti anthu ali pa magawo almost awiri amene ankanena kuti apapa pali chiwembo, koma anthu aja ali zigawo ziwiri. Chigawo choyamba chayamba sopano kumazifunsa kuti what if panalibe chiwembo chimene chinachitika. Why? Pali information ina imene yatuluka yokuti tampangisa munthu kumanena kuti komatu kunena zoona kumbaliso ya ndege, kumbaliso mwina ya iwo amene amayendesa, mwinaso kumbali ya Malawi Defense Force ndi kasungide kawo kakatundu komanso ndege zawo, mwinaso kuli gawo imodzi imenenso inatengapo imene contributed inotungozi imene. Then pali gawo limodzi la weather, fatamva nditu matestimony osiyana kuti even family ya malemu Kasambala anakwera ndegeja kupita ku Nkarabe Mzuzu on route kupita ku Nkarabe, anavomerezanso nawonso kuti the weather was so bad to the extent that they were prepared kuti asakwerenso the same flight inokubwerera back to Blantyre ndi kulilongwe. So mukati muona kuti pali nkhani ya weather imene yatuluka very strongly, ngakhale iwowo amndegewo anachita communicate ndithu kuna koma kunoko major turbulence amabampu weather is nyengo siri bwino. Ndiye kuli chigawo china chonena kuti kumaona kuti kumokhala ngati kuti a president tukhala ngati ulendo osama odziwa, kukhala ngati kunena kuti pamene anafika mdziko muno a vice president iwo osama dziwa. So anthu ena atomaona ngati kuti so the president did not know about this, maybe mwina lisanali involved. Koma ndenene koma on the other side alipo anthu ena amene nothing of that will convince them. Ena onena kuti zonsezo olomutanena china chilichonse kuti kaya president samadziwa kuti Achilima anatakwera mdziko muno kuti atenga ndege anazindikira ngozi itasowa ndege ija, isizi ngati pangisebefe kuti tisinthe maganizo athu. So amalawi ali ogawanikana maka awa amene adachikhazikisa kunena kuti iyi inali ngozi yochita kukonza. They're still divided because and now amene they see kunoti komandi pena pake ndimaona kuti mwinadi zinthuzi I think inali ngozi koma anthu ena they are not still convinced. Ndiyankhe motel chabwino abankuku msukuluzi ngozi kapena man made. No, I think mungandi fusa loterolo. Timangonena kuphera mphongo paja remember tikulowa magawa papa kuti tiziona. Yeso ndingowalitsa kunena kuti anthu ena ake abwana patavuta patadani. How accurate certain information can be. Ngakana anagwira kunena kuti anthu amene ajalechera kuphedwa abana ndewo munakhala kuti commission of inquiry kuja mwayikamika njoyo khaokha omapemphera kangati pa tsiku anthu a mulungu awo ndiolondola olangero tsikani tapanga commission of inquiry. These people will not change. To them these people were killed. Some people had to sit down ndo amaganiza choncho. So ine mwina sisi kodi kuganiza sikumayenera kuti muzikhalanso kuti kuli backed ndi some facts kapena nthawi zina zimakhala kuti mwina ndale zangolowabe kwambiri. Then ufane kuti ineyo sindifuna kuti ndiwaletse kunena kuti asagalize imene aganiziramo. Let them hold their view. Ndi alipo ena amene amadzangana kunena kuti wait a minute, what if what I'm saying sizoona. Tupatse chitsanzo. If I'm home now, my wife is calling me. So sindikuyankha. Kodi you married? Very married. Okay. Just sindikuyankha. Now, my wife akangobaka conclude kunena kuti mwina apitatu kwa mai 2. Alipo? Ndikundunga kuganiza. Ndikufusa tu. Tauzani yawa. Fusa. Kodi mufuna muzindo pyesa. Ndilizani. I agree with you. I'll continue because you've said it. Now, as a come back as well, come on, conclusion to give a guy. What if side kumene nduganiza? Was it abana? This Ganzamba is if we are not there.
eti so before we jump into conclusions mine munena tiyangane zinthu quick one. Yes. Wachibale wina anapanga post pena pake unena kuti I wish the dead could speak. Yes. Chifuka muta pali zinthu zina zimene akudziwa ndamela mndekewo ndi mulungu. Yes. So but ifeyo ponena kuti tikufuna closure tiyesesabe ndikunena kanuso akakunena kuti aliponso anthu ena amene akumatha kuona kunena kuti kumatu apapazo kuti itopezekadi kuti ndi human factors ndi weather nzoona koma chifukwa cha mmene anapangira hando iwo amene ali adindo nditero zinapangisa anthu ena kukhala ndi mafunso andi mafunso amene aja ndi amene okolezera moto to the conspiracy theories ndimafuna nditero chabwino tiyambe kulowa nkati mutinenenso apa kuti imene ananenera commission of inquiry kuti even nyumba zofalitsa nkhani anayankhula nawonso even ku times kuno adayankhula nawo and ine disclaimer pano inenso ndi mmodzi mwa anthu amene adanditana kumene kuti akandifunse mafunso ndinapita adandifunsa mafunso yes so I just wanted kuti anthu adziwe kuti adanditana kumene kundakayankha nawo mafunso koma tili pa nkhani imene yoyo padali anthu kudandaula even composition ya commission imene iyi mulibe wakuti munakha wakuti number 1 tikamakambaso nkhani imene mwamsanga ifati ndi nkhani zambiri zoti tikambe padali anthu ena awiri amene adatula pasi maudindo awo Sylvester Namiwa komanso Abusa Nyirenda anthu anyirenda usitinadziwe kwambiri tazazindikira mochedwa kuti kuti anyirenda sadapitire nawo komanso aujeni wa commission amadandaula kuti anthu amene amauyitana anthu they were not forthcoming ndi information imene inakathandiza kutanthauza ngati kuti amalawi ambiri timakonda gossip mangonena maboza nthawi imene takuitanani kuti bwerani muyankhule anthu amati ine sindikonda magulu chanjani the same way mukaona even ku judiciary Judicial Service Commission. Yes, kumadanda ulidwa iyo kangati kulizaka tangale anthu anauza bwerani muzati uze kuoneka kuti ambiri timafuna basi zingolemba ma social media mu koma kuti tibwere tizanene pamalo enerera ambiri fe we chicken out. Nimati tikambe nkhani zitatu zimene zimophatikiza composition ma resignation aja komanso people not forthcoming with evidence. Tiyambe ndino mapangombe how would you sum it up? Ndiyambe ndi yomalizayo kunena kuti Amalawi, if we want to fix this country we should rise above gossip. Ngati ufunadi kuti tikonze dziko lathu tizifika nyengo yomanena kuti izi sizocheza izi nzofuna kuti tikonze dziko. Ngati tizingolemba zinthu pa masamba mchezo anthu nkupanga malaiki nkupanga basi nkuthera pomwepo I don't know how serious we are about this country because mwayi ukaperekedwa kunena kuti tazanenani chilungamo ina would have thought kuti wina aliyense amene ali mafunso kapena ali ndi umboni wina wake ugwirika pitani go ndikupanga testify overwhelm amene akupanga ma inquiry ndi information imene itithandize ngati dziko kuchita pinpoint pamene zinalakwika ndipo ngati panali anthu amene ali behind the accident adziwike koma tikapanda kuti tikuthawa kati makhala mantha ngati makhala kuti basi timango ndi pure gossip ine I believe is a lost opportunity kwa iwo amene amayankhula ngati kuti akudziwa zinthuzo kwa mwayi utaperekedwa they didn't show up. Chimodzimodzi mananena kuja judiciary. Please, let's get to that point. Onena kuti when Amalawi akanena kuti tiyeni tikonze chinthu, let's go in full force. So I'm really saddened. Ngakhale I'm saddened ndikusangalalabe kuti anthu 120 anapanga testify. So ndikuona ngati kuti ndipaja amazanena ku akamapanga maukwati nchalichi amasafunsa kuna alipo amene ali ndi cholesa choti anthu awiriwa asakhale pa banja loyera kena kama zafika nthawi yonena kuti ayi ngati palibe ndiye pasitu sasayankhuleso amafika potero. Now ndimangoganiza the same principle kunena kuti why would I continue kumaperekera umboni on my social page pomwe patapezeka mwayi kuti ndikaperekera umboni koma ineyo sindikufuna kutero. So in as much as it takwinena composition kwa ndiwona ngati kuti it was a missed opportunity for some people. Very quickly on the composition ya gululi mukaona mene muja munali mafumu munali madokotala
munali anthu achipembezo, munali anthu ma technical experts osiyana-siyana, munali anthu maloya, munali anthu azamalamulo ndi anthu ogwira ntchito zosiyana-siyana. For me, I actually felt kunena kuti even pamene amawerenga report ija, you could see these are very confident Malawians, very experienced in so many. You can see mutagwaona apo ambiri wonse tukwadziwa agwira ntchito malo osiyana-siyana. Iwo amene anapanga resign pa zifukwa zawo. Ngati namiwa, I think he came out in the open, ananena mu social media nchifukwa tinadziwa, koma Atone Nyirenda sana nene mwina mu social media nchifukwa yake mwina sitinadziwe. Anali ndi ufulu wochita resign, anali ndi ufulu wosatengapo gawo ngakhale anasankhidwa. So we cannot blame them. Ali ndi ufulu ndipo I don't blame them. Anali ndi ufulu wotero. Koma what I just wanted to say is kunena kuti nkhani ya composition, there can't be a composition of an inquiry imene wina aliyense 100% azanene kuti koma imene ena nanena kuti tikemo mwina anthu a family. Koma you know, it's like kuti ineyo ng'ono wanga waphedwa ndi anene kuti ndikafufuze nawo. Vuto imene makhalapo ndi the emotional attachment. In fact, malamulo akuchipatala ndionena kuti dokotala ito akhala kuti kandi mkazi wako ni dokotala kama mwamuna wako ni dokotala, amazichita recuse. Pali ndithu malamulo amene onena kuti iweyo umayima pambali chifukwa cha connection imene muli nayo. Amanena kuti ena agwire ntchito imeneyo. So ndimangofuna kunena kuti composition in general nimaona ngati kuti nda Malawi onena kuti awodziwika bwino, olemekezeka in so many ways. Palibe munthu opanda floor Malawi muno. Koma at the end of the day, kuti Malawi aikhulupirira commission imeneyi because of the team. I tell you, they never believed the team right from the beginning. But as far as I'm concerned, I think they tried. But findings are digital discuss pompano. Chabwino, abankuku. I wouldn't agree more. This many alamkula ochunga. Kunena kuti alipo ina alimbapo. Kunena kuti wakuti is connected to wakuti awo adakwatira kwakuti. Inene ndona ngati kuti mwina before we begin judging the individuals, tidziyang'ana ntchito imene awapatsa. Yeah? Awapatsa ntchito iyi, what are the terms of reference? Ndizizi now if you kamfuna kwapanga judge tuwaweruze on their ability to do the job at hand. Because if we ngati tuwana kunena kuti sana wanitse izizi, is it because they are related to akuti kapena pala ma factors ena? Because that's a very big problem makanayo. Very kagamba zinazo zokuzana ndi ndalabe umtali manje mukumbukira. Tikana kuti sometimes mwina timathamangira kupanga judge. Kuti the fact kunena kuti ali related ndena yake. So you insert their knowledge kunena kuti ndekuti basi akhala biased towards anthu ena ake. So ileyo mina kunena wayana kunena kuti munali and from different disciplines. Yes. Amene ena ake sindolemekezeka ndithu kuti mawadziwa. Ileyo I wouldn't judge them kunena kuti haya inaliyo point. Awamena nazoka awo anamiwa anabwera nkulankhula zawo. Anamiwa ankafuna ikhale on camera. Yes, akadeo. So another najoka. Yes, sindikana nawo yes. He had the right to. Atone Nyirenda we don't know. We don't know. So ndimona ngati kuti it's okay. Koma we will now be looking at kuti yapeza chani. Chabwino. Tiyena kwa kuti ziyenda nkhani zinzambiri. Actual report yatuluka mafuso ena ndameti kunena kuti yayankha mafuso ena sinayankhe. Pakubambwera interesting two issues imene kunena ya human factors ndi environment. Okay, environmental if you like. Kuti zikuonekabe kuti mwina ukadaulo wanthu amene ankayendesa ndi gemene udakambidwapo mu report imene. Komanso nyengo. Ndeti mati mwina ati khalepo pang'ono tionepo pamene papa. The human error imene kunena. Anthu ena ndinapo kuti anthuwo anatisiya memwe anenera muja, they cannot defend themselves. However, panali zinthu zina zimene anthu apeza. Mene zimakhalira even ngozi za ndege imene ndaonerapo ineyo ma air crash investigation amayamba kuunikira pamene popo. The first point imakhala kuti kodi anthu oyendesa anamayizwa bwanji ntchitoyi. Now zikuoneka kuti ma licenses awo sadali renewed at least for 7 years. Ngakhale zimayenera kuti azipanga every 6 months. You renew your license every 6 months. Komanso akuti zijamati instrument flying IFR, they were not trained in instrument flying. Zimene
okay timafuna tikambika zimene zozo komanso medical yes medical repugeni Sinali current. maina taziya zana pafupi malingana ndi concentration I think zimene zimafunikira ukada uloyendesa ndege umaina kuti uzikhala kuti china chilichonse chikwenda bwinobwino mthupi mwakomo kupatula mapepala. Ndimati tiunike nkhani imene iyi then tizaonekapo nkhani ya nyengo komanso zipangizo za ma airport mwathu aviation infrastructure mwamsanga ndiyambe ndino yo ujeni pepani ndithu ndizikanga ndikutamakisani we have 30 minutes but we have so much very quickly. Yes. Cholinga chathu sopanga blame the dead. No. Koma niona ngati dziko titengerepo phunziro pa zimene zinachitika. Mulipoti muchapana mafotokoza akuti anzathu azanyengo meteorological office amapereka folder imene imakamba za nyengo weather folder koma amayipereka upon request amapereka khala kuti apayira andegeo apempha zikuoneka kuti sana pemphe not just ulendo but even a day before sana pemphe. Ndimaona ngati kuti pamene popo something was wrong. Komanso ma systems athu could have been there to help kunena kuti even pilot yo atakhala kunena kuti anaiwala system ena okhala kunena kuti iya chifanthu watu amadziwa zonena kuti weather mzuzu sina libwino. You mean simunakanena kuti ngakhale simunachita request koma indeed you need this kwasiya adzipita exactly mkwasiya fanyo tisana pepe ma systems zake ndotani pamene ponso tuphunziraso china chimene chokhuza ni ma pilot iwo kunena kuti kodi mukunena kuti pali standard yote mena umapanga renew ma license yo pafupi they were not licensed, they were not renewed. Ma medical reports ao kapena ma medical examinations ao aoneka kuti they were not current. Kodi amaonikira zimenezi ndani kwa MTF amaonikira zimenezi ndani. Yes. And would you allow the whole vice president ndi ena wonse mana kwera nawo ndege imene they were VIPs important Malawians nditu kodi ayendesedwe ndi anthu onena kuti mwina my license awo sanali moteromo. Yes, vuto la kundege mukangotengera kuti ayi komatu munthu anali no experience mwalakwisa. Yes. Zimafunika kuti munthu huyo tinamva for example mayacha anali kuchipatala ndi mwana you know, and from there did she go back for a training? No. Went back pamene ponde kuti ma systems once again sinofuna kuti tichite dwell kwambiri on the individuals koma on the system yathu ku MDF uko taiunikani kuti even atakhala kuti ma situation ngatamene wawa people should not blame you anthu azinena kuti koma kwathu mbali yathu munayesesa no human error mwina nkhani ndi amashini kapena zinthu zina anthu ena anakonza koma apapa mwapereka loophole yoonesa kunena kuti in terms of systematic management panali failure. Ndinene kuti malingana ndi anthu ena amene munanena aso kuyambira kwa program timakati kucheza ndi anthu osiyana-siyana timayankhulana ndi mapilot ena amene amaulusa ma commercial flights ndege zonyamula anthu amatiuza kuti malingana ni mwambo ulusa ndege every 6 months timayenera kuti tichite renew license yathu. Now forgive me but they are flying ordinary people. Awa ndi amalaba ambasiti kunena kuti anthu ndosafunikira but these are ordinary people. Anthu awawa okuti they were meant to fly a president, a vice president. Yes. Ndikumakhala 7 years asanapange new license yawo. Eneyo abankuku pamene popo iyamba kusonjola bwino nkhani. Mafunso watu ufusa nawa. Yes. Alifusawa ndifusula bwino. Ndipo ku MDF kungara kuonira. Yes. Aziyamba kumarozana kodi amanganira ndani we supposed to check kuti this chifapa no tini magalimoto mwachisanso tindi bwana amene amayang'anira magalimoto. There is no way fetinga magweli gamoto kuti soyefu inatha bano pamene pali munthu wina akamene ntchito yake kuyang'ana kuti soyefu amene ajawa so ku MDF ndiye kuti panali negligence on their part kunena kuti mukuti akayendese avipi ndi anthu ena komano ma medical report medical status yawo sili current. Komanso the licenses have not been renewed. What gave them the confidence? Just the experience of the people or what? So if you ask me, apa MDF inaponyapo. Apa inaponyapo and tikamapita kumapeto kwa programu hii. Tuwaloza chala kunena kuti you could have done better on this part. Chifukwa chokuti
I don't know kuti iniyo malamulo anu ndiotani kwe MTF whether you allow malola munthu pabepo poso ndikofunika Because standard procedure yakuulusa ndege nimetanena papa osati yakuulutsa ndege ologari moto yoti license yo ulibe yes ndongonena kuti ine timakamba za 6 months apapa zimene tikupanga find out ifeyo we took an interest to find out so the standard procedure is that every 6 months you need to renew your license. To imagine that some people were flying with MTF with an expired license. How mwana wayani adalola kuti anthu awawa in their minutes alilimo akaendetse ndege the VP chizolowezi chimatipweteka m'Malawi muno chipali chizolowezi komanso pala anthu ena ma departments ena ngati ku MTF nthawi zina anthu timayang'ana kumbali chifukwa cha momwe aja timakambirana aja ata national security izi nzazida izi nza asilikali musamakambepo kuulusa ndege ndi kuulusa ndege kanthu asilikali kanthu civilian ndipo anthu amene mukunyamulawo ndi anthu amapuma amathakufa I think ma standards aviation samatengere compliance based on military or non-military orientation ayi nditero pamene pomanena bwino musasunte ndimafati vomelezana ndi apa pa kuti pomapereka folder yopereka focus ya weather mene ilili ndi kumadziwa unena kuti akuti ife mene palili panopa tikudziwa pa airport panopa nyengo mene akupitako sili bwino now pali procedure imene akuyendetsayo afunse kunena kuti kodi weather report maruti wandeti chite bwanji akuti chimaperekedwa upon request iniyo mmene muli pa mukudziwa zonena kuti nyengo sili tani tayiona sili bwino popeza anthu asanafunse in your right thinking muganiza kuti basi atha kungopita procedure. The procedure is you must request. If you don't request, go and face the flag. Go and face the fog. But the question is, isn't that tells you kuti anthu ena ake wamba kuiwala tima basic ugent because probably you have not gone back for a refresher. Yes. Because the refresher course kaja kama kakuthandiza aso kuti remember checklist yako ine mene maziwira ndegesa na nyamuke kuyenda ukapanga amapanga check chakuti tapanga check chakuti tapanga check some boxes we have do we have a weather report no we don't have we can't and you don't have a weather report you're proceeding interestingly wonder anthu actually anasintha the normal route yes anasintha the normal route and even after kusintha they still did not have a weather report now ku management amakhala ndi mawu amene amanena kuti risk management kunena kuti muli ndi mfundo zanji zimene muli nazo pa company kapa organization kandi pachani kapena kukagwidwa kachito kuti atakhala kuti chitakhala kuti china chake chachitika zisabwerese mavuto ochuluka in other words pilot atakhala kuna kuti waiwala weather report muli ndi risk management strategy yotani yonena kuti imeneyo isakhale impact yokuti takuyika manthu ena kampani katundu wa kampani mavuto ndikuona so risk management failure pa nkhani imeneyo apa ndikuti takambapo za ma pilot iwo komanso takambapo za nyengo sitoche taphatikiza tipite ku nkhani ina mosunga nthawi bwanji mwina timvekayo uthenga ochokera kwa ma sponsors athu a Series Enterprise.